Wid tid i d-yettwalin TQ5, aql-aɣ mazal nettkemmil tirziwin-nneɣ dagi di tmurt n Leqbayel, nettruḥu tamnaḍt tamnaḍt, taddart taddart, lɛerc lɛerc. Dagi aql-aɣ deg lɛerc n At Bubaddu di taddart At Ɛmer. I wacu i d-usiɣ dagi? Axaṭer asmi d-usiɣ ad ẓreɣ argaz asertan Karim Tabou, iqubel-iyi-d, iqubel-iyi-d daɣen baba-s, baba-s Muḥend Akli Tabou. Dda Muḥend Akli Tabou, d tasekla, d tamedyazt, aṭas izmer ad d-iḥku, ad d-yawi yakk isefra n Si Muḥ Mḥend, Sliman Ɛazem, ad d-iḥku ɣef Ḥmed Umerri. I Dda Muḥend Akli, tanemmirt imi tqubleḍ dagi deg uxxam-ik. Ma ulac aɣilif, ad as-nruḥ kan yiwet yiwet. At Ɛmer, At Bubaddu, d acu d amezruy n taddart-agi? D acu d amezruy-nwen dagi? Amezruy-nneɣ nekkni dagi d ttifaq ɣef wayen iweɛren. Ttifaq, lmeɛna, ma yella win d-icetkan ɣef Buwaddu, d nekkni ad t-iqablen, mačči d netta. Nettarra-t, nettɛezzir-it, d nekkni i t-yesɛeddayen di ccṛeɛ, mačči d ddula i ɣur ad tceggeɛ, neɣ d winna ay yuɣalen ad iɛeddi fell-as lḥif, ad iɛeddi fell-as lbaṭel. Non. Ad t-id-nawi, ad as-nini d acu k-yewwin di ṛṛay-agi. Yah tura sɣur-k i d-yusa ṛṛay-agi, neɣ sɣur wiyaḍ? Alors, ma d-yini tidet, umbeɛd dinna nekkni ma nwala lmeɛna d lḥaǧa ur negravi ara. Ad nruḥ ar ɣur-s, ad t-nḥiwel, ad s-nini nekkni d atmaten nekkni. Ufan, nesɛa yiwen n wergaz zik, neqqar-as Lḥaǧ Saɛid Buɛrab. Lḥaǧ Saɛid Buɛrab. Yessen, d amusnaw, d amaziɣ. Ixeddem ddunit-is, ixeddem-itt s ṣṣeḥ, mačči s lekdeb. D bab n wawal, bab n wawal. Bab n wawal, d bab n leɛqel, d lmeɛqul, d bab n tnaṣlit. Nelḥa armi d asmi yiwet n lxeṭra, tella yiwet n lmuckila gar-aneɣ d At Bucnaca. At Bucnaca d nekkni, lǧiha-nni n At Ṣṣeḥ. Tella yiwet n lmuckila, ur zmireɣ ara, ur d-wwiɣ ara les preuves exactes. Wa nekk ayenni nnan-iyi waqila tama tenɣa tamgerḍt i tayeḍ. I tayeḍ. Wanida? Deg Ugni n At Nderri. Umbeɛd d Lɣeffar d imeksawen. Mačči d irgazen yesɛan leɛqel, mačči d irgazen mliḥ, d irgazen imusnawen. Umbeɛd asmi uɣalen ad ttnejmaɛen, ad ttnejmaɛen, ttruḥun-d lɛeqqal n At Bucnaca, ttruḥun-d lɛeqqal n At Bubaddu, lɛeqqal n At Bubaddu, ttruḥun ar lɛeqqal n Iwecẓal, n At Smaɛel. N At Smaɛel, dagi kan Buɣni, Ikulli yakk. Anga slan s urgaz mucuɛen, ttqelliben fell-as zik-nni, i wakken ad ileqqem tamusni-ines. Mbeɛd asmi d-ruḥen ɣur-s, ini-as, nnan-as, k-ihdu Rebbi, ad truḥeḍ ad tettekkiḍ di lejmaɛ. Asmi yeqqim retard, asmi yewweḍ, ssawlen-as, ɛeslama-k a Lḥaǧ Saɛid Buɛrab, acu akka k-nniḍen? Iwala amezwaru kan ihder-d s tmusni. Ini-as, ina teẓram nekkini wezzileɣ zewzaleɣ. Wezzileɣ sewzaleɣ. Ɣas ulamma d amecṭuḥ, meɛna yessewzal. Meɛna yessewzal. Ɣas wezzil, meɛna yessewzal. Ihi, asmi i s-d-nnan akkagi, yufa yewweḍ s asarag. Yewweḍ s asarag, lmeɛna, lɣaci, mkul lǧiha, At Smaɛel, At Kufi, aṭas, At Ɛebd Lmumen, irkelli Bniyanni, Leṣḥab Lbwira, anga yella urgaz n teqbilt, yella. Asarag d amraḥ anda ad d-ttmeslayen lɣaci. Twalam, yettiki d-ikka wawal-agi usarag, la conférence. Ini-as, ssalamu ɛlikum, a leɛrac At Iqebbal. At Iqebbal. Ini-as, yettif ad qableɣ lesyuf, wala ad ferqeɣ ṣṣfuf. Waw. Iǧhed wawal-agi. Wagi iǧhed wawal-agi. Tesmenyif ad tqabel s ssif wala ad... Ça veut dire, yettif ad iqabel s ssif, wala ad yefreq atmaten. Atmaten n ṣṣfuf. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nnan-as ihi, imi wellah ar kečč ad d-yemmeslayen d amezwaru. Twalaḍ? Inna-yas, maɛlic, inna-yas, iruḍ Ṛebbi. Inna-yas, ihi, a taddart, a leɛrac, a tiqebbal, nekkini awal friɣ-awen-t-id, wa meɛna bɣiɣ ad iyi-tinim d acu izedɣen idurar. Nnan-as, d tigerfiwin, isɣan, uccanen, zirdiyawen, ḥacakum, lḥaṣul iwtal. Ih, d aya. Inna-yas, ala. Inna-yas, idurar i ten-izedɣen d lbaz akked imiɛruf. Ah, yeqqim-d wawal-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ihi, mi d-tenniḍ awal ɣef, tura kan ɣef At Bucna, neɣ mazal ad d-ternuḍ lḥaǧa? Mazal aṭas. Yuɣal inna-yas, d acu i izedɣen leɣwabi? Nnan-as, d ilfan, d iwtal, d uccanen, d izirdiyawen, d tisekrin. Inna-yas, ala. Inna-yas, leɣwabi i t-izedɣen d ssbeɛ akked uḥelluf. Ḥaca mmi yetma. Inna-yas, i tudrin. Inna-yas, bɣiɣ ad iyi-d-tinim d acu i izedɣen tudrin. Nnan-as, d lɛibad, d lɛibad, ttmeslayen, teddun ɣef sin iḍarren, heddren, xeddmen ccɣel-nsen. Inna-yas, tudrin i t-izedɣen d lɛaqel akked umencuf. Inna-yas, ttxil-k a lbaz, ur yi-ttaǧǧa s imiɛruf. Ttxil-k a ssbeɛ, ur yi-ttaǧǧa s aḥelluf. Ttxil-k a lɛaqel, ur yi-ttaǧǧa s amencuf. Waw, d awal. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Muqel, Dda Muḥ d Akli, newwi-d awal axaṭer aṭas umeslay ay yellin, ad s-nruḥ kan yiwet yiwet, ha. Zfin temzikkent, newwi-d awal At Bucnaca. At Bucnaca tefka-d argaz ameqqran daɣen, Sliman Ɛazem. Teḥkiḍ-iyi-d belli yella ciṭṭaḥ lxir gar-awen. Illa lxir, illa lxir, illa. Umeɛna, d acu mi qqaren lxir? D awal aẓidan. D awal aẓidan. Tamment a tada, alili a tada, qeḍran a tada, merrit a tada. Kullec a tada. Amek i tessneḍ Sliman Ɛazem? Ḥku-d amek i t-tessneḍ. Sliman Ɛazem ssneɣ s yiwet teqsiṭ, d aɣrib d aberrani. Asmi d-isɛedda d aɣrib d aberrani di lexla s leɣna, nniɣ-as, a xuya Sliman, ayɣer akka, ayɣer akka yeɛni d-tenniḍ awal-agi, d acu i d lmeɛna? Ih, yenna-k lukan twalaḍ amek i nɛac, di lɣerba. Lukan twalaḍ amek i nɛac, amek i ɛacen at tmurt-agi, amek i nɛac nekk akked-k. Akked win yellan am nekni, mačči ḥaca nekni. Yenna-k umeɛna, nekni ad d-nini kan iman-nneɣ. Yenna-k aqla balak ad tettruḍ. Yenna-k nekk ur bɣiɣ ara ad k-id-ssruɣ. Nniɣ-as ayɣer? Yenna-k axaṭer ur nesɛi ara imawlan. Voilà. Dagi, yenna-k aqrur ma ikesser tameddit. Wagi di Fransa, di Fransa. Wagi deg wayen isem-is deg At Yanni. Mi tebɣa tamezwarut, di At Yanni. Yenna-k ma d-yaweḍ uqrur si tyessawt, izmer ad d-yas illexs seg ugeffur. Izmer ad d-yas iqerḥ-it usemmiḍ. Izmer ad d-yas yenɣa-t laẓ. Izmer ad d-yas ifud. Izmer ad d-yas iɛedda fell-as lbaṭel. Yenna-k aṭas i d-yewwi akudas. Yenna-k umeɛna d aɣrib d aberrani di tmura medden, lweḥc akked lemḥani. D Ṛebbi i iraden. Mačči d nekkni i yebɣan, netta i yebɣan. Ṣafi nekkni ilha ijerreb-aneɣ, ad njerreb ddunit, ad tt-nessexdem amek i nebɣa. Syenna ikumasa ileḥḥu, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ. Mi Muḥend Akli temlaleḍ deg At Yanni, netta seg win i yeɣran, keččini dagi n At Ɛmer, amek i temlalem deg At Yanni? Nemlal deg At Yanni, xaṭer ar dinna akk ara ttruḥun lɣaci yettḥemmilen ad xedmen. Wigad ixuṣṣen, ttruḥun ar At Yanni, xaṭer nitni d imawlan n lfeṭṭa. Zzenzen lfeṭṭa d imerkantiyen irkel. Surtout Tawrirt Mimun, At Larebɛa, At Leḥsen. At Leḥsen, le troisième, zellun, sɛan akk, yeɛni, tqennɛen cwiya. Xir n wigad yettruḥun, lmeɛna, ttsafaren ar berra. Ffɣen i tmurt-nsen. Tfehmeḍ akka? Alors, nettruḥu nekkni ar dinna, d acu i d lxedma-nneɣ? Nettruḥu-d s Iɣil Gezla, ar At Muḥ d Ṣṣɣir. Ad nruḥ ar dinna, ad nawi isɣaren, ad nawi aɛawdiw, lḥaca ma yesmeɛ, ad neččar ttɛebga i uɛawdiw, ad nruḥ, nihni ad jemɛen ayen akken ad nettawi deg isɣaren. Kul ass, kul ass, kul ass, ulac aɛeṭṭar d winna. Mi d asmi newweḍ s izeddan-nni, ad nawi isɣaren-nni, ad ten-nsenni, ad neg ad testifen isɣaren, mbeɛd ad nessufeɣ tiɣeṭṭen. Nruḥ ad neks, akked iɛawdiwen, ḥaca ma yesmeɛ, nitni, win d-yusan ad yaɣ isɣaren, ad zzenzen isɣaren-nni, ad aɣ-xellṣen seg isɣaren-nni, yerna ad ɛicen ula d nitni. Voilà. Ṛṛay-a, tili ṛṛay-a. Donc, Slimane Azem yella d axeddam dinna, kečč d axeddam dinna, temlaleḍ. Kif kif, akken yella yella. Amek i temlalem tikkelt tamezwarut? Tikkelt tamezwarut nemlal, sliɣ-as yiwen ass yessawal s teqbaylit, a Sliman. Dɣa ruḥeɣ ɣur-s, nniɣ-as: "A Sliman, inek yecbiḥ Rebbi lǧiha-ina-nwen." Nniɣ-as: "Mel-iyi-t." Mel-iyi-t ihi. Asmi i yi-t-yemla, ruḥeɣ ɣur-s. I kečč i Sliman Ɛazem? Inak d nekk. Anisi-k? Inak d Abucnaca. Ah, inak d Saɛa. I keččini? Nniɣ-as: "Nekkini d Abuwaddu." Inak d lǧiran, d atmaten. Inak ala kan gar-aneɣ. Balɣa waṭan ur tḥennceɣ mliḥ, am akken ad sɛuɣ xuya. Wallah, zik At Yanni d lɣerba. Bac ad teẓreḍ, zik amek d lɣerba. Ma tbeɛdeḍ kan ciṭaḥ si taddart-ik d lɣerba. D lɣerba, d lɣerba. Ṣṣeḥ. Mbeɛd mi ikemmel akkenni, almi d asmi yeɛya, yuɣal iruḥ ar Fransa. Xaṭer netta yeqqar. Yella acu ixeddem dinna? Meqqer fell-i cwiya. Meqqer Sliman Ɛazem. Meqqer Sliman Ɛazem. Netta ilul di 18, voilà. Keččini 35. Yessemɣer ciṭaḥ kan akkagi. Acu aseggas i tluleḍ keččini, Dda Muḥend Akli? 35 i tluleḍ waqila. 35. 1935. Tsemma yella waḥed, Ah, voilà. Ça fait déjà 17 sna gar-awen. Ddeqs gar-aneɣ, iruḥ ar Fransa, tebda lɛafit, ad t-yerḥem Rebbi. Asmi yewweḍ dinna, ḥḍreɣ-as yiwet tikkelt, iruḥ-d ar Saint-Étienne, ula nekkini ruḥeɣ. Telliḍ di Saint-Étienne keččini? Lliɣ nekkini di Saint-Étienne, lliɣ di Saint-Chamond, lliɣ di Lyon, lliɣ di Grenoble. Waw! Ma d-isuḥ Sliman Ɛazem yettɣenni dinna, tḥeḍreḍ-as? Ah, ḥeḍreɣ-as. Ah, oui. Ḥeḍreɣ-as. Ah, wa yeqqar-d imeslayen, netta ad yettɣenni, nekkni ad nettru. Voilà. Wallah, Sliman Ɛazem, Allah yerḥmu, ayen d-yenna, ulac awal yeffɣen berra n ubrid. Deg ubrid akk i leḥḥun isefra-is. Isefra-is. Yenna-yas, d aɣrib d aberrani, di tmura n medden, lweḥc u lemḥani d Rebbi gradan. Yenna-yas, ay afrux ifirelles, ad k-ceggɛeɣ awi-d ttbut. Ɛelli di tegnaw ɣewwes, awi-d lexbar n tmurt. Safi, aṭas n leḥwayeǧ i d-yeǧǧa, aṭas. Ayen ur nezmir ara ad nekfu imeslayen-is, ilaq ad ten-nettleqqim au contraire. A wi yufan, ad nuɣal, ad d-uɣalen wiyaḍ, axaṭer aṭas i nezmer ad nejbed si Dda Muḥend Akli, si yal udem-agi n umezruy, am Sliman Ɛazem, am Si Muḥ Mḥend, ama d wiyaḍ. Ilaq tura ad s-nruḥ i kul yiwen, tura nruḥ si Sliman Ɛazem, wagi k-d-nniɣ akka, semmeḥ-iyi, Ḥmed Umerri, ad t-yerḥem Rebbi. Justement, f acu ad d-nini, Ḥmed Umerri, d netta ma yaki, n At Jima. N At Jima, neɣ n At Bubaddu. N At Bubaddu. Asmi t-ssneɣ, s uwtul i t-ssneɣ. S uwtul, ah? S uwtul. Ḥku-yaɣ-d amek. Ad k-d-mleɣ amek. Nekkini ksiɣ ara s Iwaḥlanen. Ksiɣ ɣer Muḥ n Jeddi, ad lḥuɣ akkagi, yeɛni deg uzaɣar, deg Iɣil Muɣrus, ad t-neqqar umkan-nni, walaɣ awtul i yi-d-yettmuqul. Ḍehren-iyi di sin yid-sen s lemkuḥel. netta akked Muḥend Arezqi, d irfiqen, akken yellan, Lamin Berruc i yellan. Bon, ssawleɣ-asen, ay iṣeggaden-nni, nnan acu, nniɣ-as, iyyaw ad tawet ubdan. Iwweḍ, dɣa yemmeɣ kan akkagi fell-as, yeṭṭef-it si tmeẓẓuɣin, ixdem-as akka ar tqerruct, iserreḥ-as ar tegnit, yeṣbeḥ. Yuɣal yesteqsa-yi-d, yenna-k wi k-ilan? Nniɣ-as, d Buwaddu. D xuya-s. Voilà. Yenna-k, ad ansi k-iga d Buwaddu? Nniɣ-as, n At Ɛmer. Wi k-ilan deg At Ɛmer? Nniɣ-as, n At Ṭabu. Isem-is At Ṭabu, i wen-qqaren. At Ṭabu i aɣ-qqaren. Isem-is baba-k? Nniɣ-as, Saɛid Waɛmer. Yenna-k, nekkni Buwaddu. Yenna-k ur ttaggad. Yenna-k ma yella win yebɣan ad yesɛeddi fell-ak lbaṭel dagi, aql-aɣ dagi. Nekkini isem-iw Ḥmed Umerri. Yenna-k ur ttaggad ara. I teqqim akkenni ddeɛwa, almi asmi uɣaleɣ meqqreɣ, yeɛni cwiya. Ruḥeɣ ɣer At Yanni, ijewwej-d yiwen syenna seg At isem-is At Mimun. Ijewwej-d d Abuwaddu, dɣa mmi-s ɛemmi-s n Ḥmed Umerri-agi. Meḥdur Remḍan, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz ameqqran. Yiwet n lxeṭra akken i iruḥen ar dinna, asmi yewweḍ ar dinna, yemmuqel, dɣa ikcem-d s axxam n ifellaḥen. Ikcem-d s axxam n ifellaḥen, yeɛni, yebɣa ad iẓer ma llan dagi dinna at tmurt-nneɣ neɣ ala. Dɣa yekmasa yettkistyuni ifellaḥen. Ansi-k, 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 llan At Kufi, llan At Buɣerdan, llan At Mendas, llan At Smaɛel, llan At Ɛmer, llan At Uwaddu, llan partout alma d At Cebla. Yewweḍ-d ar ɣur-neɣ, yenna-k, i kenwi ansi-ken? Di sin yid-neɣ, nekk akked yiwen ɣas si taddart-nneɣ, Rabeḥ n Saɛid, ad t-yerḥem Rebbi. Dɣa yenna-yas, n At Ɛmer. Yenna-yas, At Uwaddu, yenna-yas, ih. Yenna-yas, ihi, yenna-yas, ur ttaggadet, yenna-yas, nekkini d aḍeggal At Yanni, winna akk n-iḥeqren, d nekk ay iheḍren fell-awen, ur ttaggadet. Bon, neqqim akkenni armi d-iḥḍer ad iffeɣ, yenna-k teẓram neɣ ala? Nenna-yas ur neẓri ara. Yenna-k nekkni ismawen-nneɣ At Buwaddu, anida ɣ-ihwa neddu. Waaw. D awal. At Buwaddu, anida ɣ-ihwa neddu. Ah, dɣa yekcem ar dagi, xedmeɣ-as amkan. Da teṭṭfeḍ. Bon, ad tt-nekfu, tura teḥkiḍ-id ɣef isefra n Si Muḥend, yella win i tjemɛeḍ. Si Muḥend U Mḥend. Tenniḍ belli yella win yura Mulud Mɛemmri, yella win ur yuri ara. Nna Mulud Ferɛun. Keččini tesɛiḍ kra isefra, tenniḍ-d urǧin uran. Tzemreḍ ad d-tiniḍ kra seg-sen? Si Muḥend U Mḥend, ad t-yerḥem Rebbi, asmi yella d ccaɛer, d ameqqran. D amedyaz. D amedyaz yesɛan lmeɛna aṭas. Yenna-yas yesɛa lmeɛna, yumana yefka ciṭṭaḥ n lebɣi i terwiḥt-is. Yefka-yas ciṭṭaḥ n lebɣi i lebɣi. Netta win yettaken lebɣi i lebɣi yessexṣar. Nekkini kunṭruliɣ iman-iw armi d asmi ufiɣ kra n wass n waydeg fkiɣ lebɣi i lebɣi-inu, ufiɣ-d iman-iw ffɣeɣ abrid. Voilà. Voilà. Ayɣer? Xaṭer lebɣi ulac ur t-nebɣi ara. Ulac ur t-nebɣi ara. Wamek ayenni, ilaq ad d-tiniḍ tesɛiḍ abrid. Inek abrid. Mačči akka i d-rren imdanen s abrid. Ay win akka i d-rren s abrid, am keččini i yella. Ṣaḥ. Ilaq ad tiliḍ d keččini ad d-ittarran imdanen s abrid. S tidet. Yenna-yas Si Muḥend U Mḥend, ad t-yerḥem Rebbi, nnan-as, ayɣer akka telhiḍ? Ayɣer akka tesɛiḍ ṣṣifa? Ayɣer akka tesɛiḍ aqerru yelhan? Yenna-yas, ur teẓrim ara, nnan-as, ur neẓri ara. Yenna-yas, nekk ur gganeɣ ara. Ur gganeɣ ara. Ini-as, nnan-as, ihi a Si Ḥasan, amek akka yeɛni armi ur tegganeḍ ara? Ini-as, yeggul wul-iw ur yeṭṭis, yeḥseb leḥsab-is, mačči d yiwet ar tt-ifka. D ihwah yettnadi f bab-is, yeṭṭef ladris-is, aniwer iruḥ ad t-yeḍfer. Lfahem iḥudd iman-is, iffer tidet-is, ula wukud netta ad tt-yehder. Kul crif yettu jeddi-s, istenker isem-is, kul lɛid ar t-id-af yesker. Ttxil kan Nnbi Idris, ccfeɛ di lxelq-is, iɣaḍ-iyi ddin yexṣer. D Si Muḥend i t-id-yennan wagi. D Si Muḥend U Mḥend. Ur cfiɣ ara, ɣriɣ fell-as tafigura n Mulud Mɛemmri, zeɛma ma tella, yella usefru-agi deg-s. Yenna-as, iruḥ syenna, yeqqim yensa armi d ṣṣbeḥ. Hedren fell-as ayen ur ngerrez ara. Mmeslayen fell-as. Mmeslayen fell-as lɣaci, ansi-t urgaz-agi, acu-t umengar-agi yettmengar, acu-t la liberté-agi, d acu-t lmuḥal-agi. Ruḥen ar baba-s ad cetkin fell-as. Asmi yewweḍ ɣur-s lexbar, nnan-as, aql-ak i yexdem, i yexdem-nnek, yenna-yas ad yemmet. Yenna-yas i mmi-s, ruḥ a mmi, ɣiz-aneɣ agḍi, ad neẓẓu snat telqamin. Ad neẓẓu yiwet n lǧerrazi, yiwet uzemmur n zzit. Aya si merḥum lwaldin, iddem talwaḥt, iddem agelzim, iruḥ, ay yesquxud ɣef yiman-is, ay iqelleɛ akal ɣef yiman-is, ay yettɣizi, yeṭṭeggir ar berra, yettɣizi, yeṭṭeggir ar berra, armi leǧwahi n ṭhur yewweḍ baba-s. Yewwi tamguḥelt, yewwi taḥzamt ukerṭuc, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ sanayen. Asmi yewweḍ ɣur-s, imuqel di baba-s, iwala-t icwa yeɣwa, iwala-t. Yenna-yas tamuɣli-agi yettmuqul, yenna-yas tesɛa isem. Dɣa yenna-yas, amek a mmi, amek armi ẓriɣ? Yenna-yas, ini-yi, wellah ar ak-d-iniɣ d ṣṣeḥ, nekk ad d-iniɣ, ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Yenna-yas, ur ttagad ara. Yenna-yas, mmi-k, deg ubrid n Ṛebbi ay yemmet, deg ubrid n Ṛebbi ay t-id-tesɛiḍ. Yenna-yas, ur tesɛiḍ d acu ad txedmeḍ. Yenna-yas, ihi, a mmi, ini-d, ma yella kra ad txedmeḍ, acu akka twalaḍ? Yenna-yas, attaya lmeḥna d tabeẓḍiḍt, tuẓa-d mačči cwiṭ, neṣber teggumma ad tɛeddi. Yir tagmat ulac leɛtiq, baba-nni d uḥmiq, yettaɣ-at medden irkelli. Lamzegg-ik si kul d amḍiq, nadi-d s tteḥqiq, tḍehreḍ public fell-i. Oh, d awal, wagi d Si Muḥend i t-id-yennan daɣen, ha? Ahat ur yeǧǧi ara, ur yebarka ara di tektabin. Xaṭer aṭas. Kan akka i t-yenni, ad d-yini, yejba-s d-iɛawed, ma yella tikkelt tamezwarut, d tarṣaṣt. Iruḥ, asmi yewweḍ s axxam, yuɣal ulac talqamt-nni, iẓri akkenni, ulac. Yenna-yas, tura teẓriḍ d acu ara nexdem? Yenna-yas, d acu? Yenna-yas, ad neẓẓu ttejra n ččina. Yenna-yas i baba-s, yenna-yas, ayɣer? Amek armi textareḍ ttejra n ččina? Ččina. Yenna-yas, ttejra n ččina, ma teǧǧuǧǧeg tesɛa tiẓeṭ, ma tefka-d lɣella tesɛa tiẓeṭ, tesɛa tiẓeṭ. Ah, d awal. D awal. Dda Muḥend Akli, waqila idhem-aɣ lweqt, axaṭer ameslay, Dda Muḥend Akli, tura, lemsat ur ikeffu ara. Ur ikeffu ara. Awal kun ad tqemmem ma d azekka ṣṣbeḥ. Ẓriɣ. Yeččur uqerruy-is, dɣa wagi d izen ad s-nini i inelmaden n tesdawit, wigi ad ibɣan ad ẓren ciṭ umezruy ɣef tama-yagi ladɣa n At Bubadu, amezruy-ines ɣas akken icudd akken yessen At Bucnaca d At Mendas, akken yakk leǧwayeh-agi, aqerruy-is yeččur d amezruy, ruḥet-d ad txedmem les recherches-nwen, anadi-nwen, yella win ad tleqmem, ladɣa irgazen umezruy, u daɣen wid yebɣan ad ssnen ugar ɣef Si Muḥend, ɣef Ḥmed Umerri, ɣef Sliman Azem, daɣen wigi d izen ad wen-d-iniɣ, ruḥet-d Dda Muḥend Akli, yella win ad tawim. Si Muḥend. Awal taggara, ma ulac aɣilif, xaṭer tura, xaṭer iṭuqqet, idhem-aɣ lweqt. Awal n taggara kan, akka, acu ara d-ternuḍ? Awal n taggara, tamezwarut ara ssarameɣ di Rebbi, ad aɣ-yessiweḍ ar lebɣi-nneɣ. Axaṭer lebɣi, win umi yekkes lebɣi, ur t-yeǧǧi ara. Ur s-d-yefki ara. Tin rnan ar ɣur-s, qqaren-d lwaldin-nneɣ. ǧǧan-aneɣ-d lwaldin-nneɣ, lɣella ara nɣellet. Qqaren-d lwaldin-nneɣ, lxawa tenɣa izem. Izem iwɛer. Walmi kan ma yella tella lxawa, ad immet. Nekni, d acu ara ɣ-iselken di teswiɛt i deg waydeg nella? Ini-as, ttxil-k, qleb thedden. Akka yakk medden, mačči yid-k i teḍra. Ddunit mi ara tṣeggem, bab-is ad texdem, ɣas ad tili d lemḍeǧǧeɛ. Mačči am win mu iferɣen lǧen, kul yum d axemmem. Ansi s-ikka d lwehma. Oh, d imeslayen. Ugad.